Phansi. Okokuqala sikule ncwadi okanye kweli culo laseWisile. Kwingoma ehlatyelwa nguMiriam uDade Moses ngexesha lokuphuma kwabo baobhishophi kwilizwe lentlupheko, kwilizwe lembandezelo, family yakowethu. Ubakhupha uThixo umzi kaSirayeli eyiphutha, apho khona bebephethwe kakubi sisandla sikaFaro. Tshatshu. Uthi uThixo xa ekhupha uSirayeli, siyalazi bali, family yakowethu, andizudwela kulo, kodwa the aim kukuthi bulelani kuYehova, kuba elungile njalo nje ububele bakhe bungunaphakade. Malibonge igama lenkosi. uThixo uthi xa ekhupha uSirayeli, bishophi, uthetha kunye noMoses unyana kaMram, benza izithembiso bebobabini, njalo nje iassurance uThixo ayinika unyana kaMram okokuba ndizawuba nawe endleleni, nokokuba imeko ithini asawugqiba uThixo akamxeleli Tshatshu ebudeni bendlela uMoses okokuba uzawudibana nantoni angadibani nantoni, kodwa the only thing uThixo ayithethayo kunyana kaMram uthi phuma mfondini nonyana bakaSirayeli, njalo nje uzawuthi xa ufika kukumkani ndizawukwenzela izinto eziza kunika umqondiso okokuba mna ndihamba kunye nawe. Malibonge igama lenkosi. Badibana abazalwane sele bephumile endleleni, kukhona izinto izitishi zithathu bedibana nengxaki. Ithi ivangeli kaThixo kwelesithathu isitishi babona ulwandle libomvu, nanku umkhosi kaFaro ujonge emva kwabo ungxamile. Ithi ivangeli kaThixo waxakaniseka umzi kaSirayeli wakhala kuMozisi. Mozisi bekungekho mangcwabana eyiphutha kunoba sizofela entlango. Ithi ivangeli kaThixo uMozisi esithi yimani ke ngoko nilubone usindisa uThixo azabuya lenze kuni. Ndizothi namhlanje family yakowethu besizawugoduka njengokuba sitsho uThixo ewe kuYakobi esithi buyela kwelokuzalwa, buyela kwela kokwenu, ndiza kuphatha kakuhle xa uzawuphuma kwelokusebenza. Ndizothi bulela kuThixo kube belungile abebengalungelwanga nabebengayifanelanga inceba kaThixo kunamhlanje ngezibhedlele babalekisana ngengcwina, abangayifumenanga inceba kaThixo kunamhlanje babele kumhlaba ngezifuba, amagama abo sebhalwe kwesikhumbuzo. Kodwa wena usamile namhlanje, usawubopha umbhinqo ubeka apho uthanda khona. Izothi bulela kuYehova kube belungile wena. Mhlawumbi omnye uthi ndizambulela ngantoni uThixo, ndiswelekelwe ngumntana. Omnye uthi ndiphelelwe ngumsebenzi. Omnye uthi ndiphelelwe ngumtshato. Yewethu umphefumlo usadibene nenyama, bulela kuYehova kuba inceba yakhe ingunaphakade. Sizothetha loo nto family yakowethu. Phambi koba sithathe iihafusaki zethu sibhekeni kumakhaya wethu, masiqale sibheke kuThixo. Sithi Thixo ubuso bakho along the year sibubonile buhamba nathi, bezikho iintolo zikamtsholi ebezijongiswe kuthi, kodwa sasinda ngegama likaThixo. Izotsho namhlanje isithi ngokwangamelwa kwethu ngumoya oyingcwele side sibe lapha lusindiso likaThixo. Therefore we owe uThixo umbulelo, we owe uThixo umbulelo. Nokokuba imeko ithini izobulela kuThixo.
So as long as umphefumulo wakho usadibene nenyama, there is the assurance yokokuba izinto noba khange zilunge along the way, as long as you are still alive, isazawulunga. uThixo uyalungisa. Yena wena kwakho nje kukusondela kuThixo, uthi Thixo ndizobulela Thixo, noba into enye, we have a reason yokokuba uzothi enkosi kuThixo. You have a reason yokokuba uzothi enkosi kuThixo. Abanye kulaa ndawo uhleli kuyo bayanqandela, kodwa ngenxa yemeko nokuxakaniseka abekho kule ndawo. Wena ulapha nje kungenxa yenceba kaThixo. Izothi nawe bulelani kuYehova kuba elungile. Therefore siyagoduka njalo nje, sigoduka njena kulo Esau esabashiya emakhayeni wethu, esathi xa siphuma kumakhaya sabeka ilitye egeyithini ngenxa yo-Esau. Kodwa uThixo namhlanje buyela kwelokuzala kwakho. Nokuba imeko ibinjani phakathi kwakho no-Esau, uThixo uza kuphatha kakuhle. Nokuba u-Esau uzawuthi endleleni athumele intolo, uThixo selekuthembisile ndiza kuphatha kakuhle. Buyela kwelokuzala. Noba imeko ithini, family yakho wethu sizothi buyela kuThixo. Buyelani kwelokuzala. Na baba